Toon Surfers. Talofa lava Samoa, se faaopoopoga lau tala o le tau mo le po nei ma le aso a taeao. O le afa o Ela sa i ai lea pe tusa ma le 294 kilomita i saute i saute i sisifo o Taga i Savaii, po o le 381 kilomita i saute i sisifo o Apia i le itula e 1 i le aoauli nei, ma o Ela o lo o agai malie i sisifo i le saosaoa e 4 maile i le itula. Mai atu satelite o le aoauli nei, o se vaega tele o ao e fesootai atu i le afa o Ela o lo o ufitia ai Samoa. O lenei afa o lo o agai malie ese atu i sisifo, ma e le aafia ai le atunuu. O lapataiga mo timuga mamafa o lo o faamalosia pea mo Samoa, ma e no aafia ai nofoaga e aafia gofie i lologa. O fautuaga foi mo paopao ma alia fagota laiti o lo o faamalosia pea mo ogasami taelaelae uma o Samoa, ona o le malosi ma le faatautau o savili faapea auma maualuluga. Mo Apia sa faamauina lona malu i le po anapo e 24 tikeri, o le vela mo le aso e 28 tikeri. Ma o le vela maualuga foi lea sa faamauina mo Samoa atoa, ona o tulaga uaoa faapea timuga sa vaaia i vaega uma o Samoa. Se vaaiga o tau mo vaega uma o Samoa, e uaoa ma timu e taape solo ai, e mamafa i nisi o vaega faapea uila ma faitatili. E feoloolo le malosi ma faatautau savili i nisi o taimi. Mo gataifale i Matu, o savili o Toelau agai le vai Toelau e 10 i le 20 maile le itula, ma e ono faatautau i nisi o taimi. Po e timuga faapea uila ma faitatili, o galu ma auma e 8 i le 10 futu le maualuluga. Mo vaega i Saute, savili o Toelau agai le vai Toelau e 15 i le 25 maile le itula, ma e ono faatautau i nisi o taimi. E puaoa e timuga faapea uila ma faitatili, galu ma auma e 10 i le 12 futu le maualuluga. Taimi o le tai o lo o sua tui le tai i le taimi nei e mo le aso a taeao, pe eleele mai le tai i le 11 minute e tea i le 12 le vaveao, sua tui i le 26 minute e tea i le 6, pe eleele i le toe 23 minute i le 1 i le aoauli, ona toe sua tui ai lea i le toe 10 minute i le 7 i le afiafi. Ma o le aso foi a taeao o le a vaai ai le masina atoa. O le a oso ae le la i le toe 22 minute i le 7 a taeao, goto ifo i le 8 minute e tea i le 6 i le afiafi. O lau tala o le tau lena mo lenei afiafi, o le a toe maua atu si ona faaopoopoga i le aso a taeao. Manuia le po tofa soifua. Fiafia lava e faafeiloai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa faafofoga i luga o le alaata o le TV Talalasi ia ma le tatou leitio talaave i lenei taeao fou. E ui lava foi na louloua le tau i Samoa nei, ia e pei ona silafia foi nisi o faamatalaga i luga o upega tafailagi ma le initaneti, ia le tulaga i le afa o Ela lea o lo o tutū mai ai latalata mai i Samoa. Ia, ae ou te talitonu, ia, o le taeao lenei e le o na o le timuga lava o lo o vaaia i Samoa nei, ia ma nai matagi e tou faatautau. Ia, ae faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua, o lea ua tatou aulia le aso Lulu. Ia, o le ogatotonu o lenei vaiaso, ia, a o tatou aga atu ai foi e faauma lenei vaiaso taua i tinā ma tamaitai o si o tatou atunuu o Samoa. Ala mai ai a tatou tala ua mafai ona tuufaatasia mai le aso ananafi, ia, aua lau faafofogaaga. Ua maea galuega suesue a le vaa suesue o le Geo Explorer lea sa auina mai ina ia faia suesuega i le tulaga o le alititai o le a faataatia ai laina o fesootaiga e pei ona galue nei i ai lo tatou Malo, le Tui Samoa Cable. O le aso la ananafi, na valaau ai le Malo i le au faasalalau ma le au tusitala o le tatou atunuu latou te molimauina le faaiuga o lea suesuega. Na faailoa e le Taitaifono o le Submarine Cable Company, le Afioga ia Fiaailetoa Pepe Christian Fruin, e faapea, o le galuega sa faatinoina i nai vaiaso ua tuanai ai, o le tuufaatasiga lea o vaiaso e ono, lea sa amata ai galuega mai Fiti, faasolo mai ai Wallis ma Futuna, faapea ai ona faauma mai Tuasivi i Savaii ma Moataa i Upolu nei. O lea galuega o le sueina lea po o fea le vaega lelei o le alititai e tatau ona faataoto ai le uaea o fesootaiga i lona tulaga e le faaleagaina ai. O lea tulaga e tatau ai ona faaeteete i vaega eseese o le alititai, aua o nisi o vaega e maualuluga, a o isi e vanu, ma o le tasi la lea o tulaga ia mautinoa e lelei atoatoa le vaega o le a faataatia ai le uaea o fesootaiga. Na faailoa e Fiailetoa, o lo o ua maea galuega ma o lo o ua galulue nei latou popoto faapitoa e faataatia le ata i komipiuta ma tuuina mai ai loa le fuafuaga po o le plan, ma o lo o fuafua e amatalia le faataotoina o le uaea lenei pe a taunuu mai le vaa lea o le a feagai ma lea galuega. Ma e amatalia galuega i Suva i Fiti i se taimi o le masina o Setema, ae o lo o faamoemoe e taunuu ma faatino ia galuega i Samoa nei i le tau faaiuiuga o Novema o le tausaga nei lava. O lo o i ai talotaloga ina ia talosia e oo atu le Kerisimasi o le tausaga nei ua saoasaoa le initaneti i maota ma laoa o le atunuu. Peitai o lea tulaga o lo o fuafua lava i le atoatoa ona lelei i le tausaga fou i le mae'a lelei o galuega. Na faaalia le Alii Palemia o le faanaunauga lava ia avea Samoa ma taula'iga o fesootaiga ma faamatalaga i le Pasefika, atoa ai la ma le tele o avanoa ma galuega o le a mafai ona maua ai i le mae'a ai o lea laina o fesootaiga. I nisi o tala, o lo o i ai se vaega o fomai mai fafo i le atunuu. O le oo mai o ia fomai o le faia lea o taotoga o le fatu ma isi fesoasoani mo tagata o lo tatou atunuu. Na faaalia le Alii Palemia, o se fesoasoani tele lea, e le gata mo aiga, ae o lo tatou Malo, lea e tauaveina tau o taotoga, ma o le naunautaiga lava lea o le Malo ia aumai fomai mai fafo e faia taotoga i inei, aemaise ai o le maua ai o tomai o a tatou fomai i le tilotilo ma vaavaai i taotoga nei a o faatino ai e ia tagata mai fafo. O le tasi lenei o faiga o lo o faatinoina e le Malo e tau tuuitiitia ai le tau o lo o auina atu ai gasegase i fafo, lea e fai lava se taugata. Ma e pei ona silafia, o lea foi ua amata auina atu o tatou tagata e i ai gasegase e le mafai ona togafitia i totonu o Samoa e togafitia ai i Initia. O lea faiga ua mafua lava ona o le taugata o tau o taotoga i atunuu e pei o Niu Sila. E mo nai o tatou tagata o i ai gasegase o le fatu, o le avanoa lea sa talia, ma e lua vaiaso le umi o le a i ai lea vasega o fomai o le fatu i totonu o le atunuu. Ma le tala mulimuli, e le toe tau faailoaina le tulaga i suiga o le tau i le lalolagi, aemaise o aafiaga ai o tagata uma, faapea ai atu motu laiti o le Pasefika. I le taumafai e ola ma soifua i ia suiga, e manaomia lava le tapena i itu eseese, aemaise o metotia e fuafua i le fesuiaiga o le tau mai lea taimi i lea taimi. O nei tulaga uma e manaomia ai seleni aua lona faatinoga. O le auga lea o se aoaoga ua faia mo le taimi muamua i atunuu o le Pasefika, lea foi ua amatamea ai Samoa, ma sa faia lea aoaoga i le potufono o le Faletalimalo o le Tanoa ananafi. O lea aoaoga o lo o taulamua ai le SPREP o Matagaluega a le Malo, aemaise kamupani ma Faalapotopotoga Tumaoti. Na faailoa e le Ofisa Sili o Pulega o Fefaatauaiga ma le Va i Fafo, le Afioga ia Pesitano Measimi, o le faamoemoe lava o lenei aoga, se i saili po o a nisi auala e mafai ona talosaga ai i Malo mo vaegatupe ia ua faaagaaga lava mo suiga o le tau, ina ia maua e tagata uma le tali atu i suiga ogaoga nei e ala i le faatinoga o atinae e mafai ona lelei i taimi leaga nei ona o le fesuiaiga o le tau. Faafitauli e aofia ai le lē lava o tagata e faatinoina atinae tetele i le Pasefika. O le faia mai ai i Samoa o lea aoga ona o le tele o tulaga e tatau ona faavae ai polokalame ia, ua loa ona galulue ai lo tatou atunuu, atoa ai ma le tele o suiga ua i ai Samoa i le faatinoga o atinae. Na taua e Peseta, e le o se faafitauli le lē maua o le fesoasoani, a o le itu taua, ia lava le iloa ma le agavaa, aemaise o tomai faapitoa, faapea tagata faigaluega i le lotoifale o le atunuu, e mafai ona latou faatinoina galuega tetele nei, ae le o le faatalitali seia omai tagata mai fafo e faatautaia. E le o oge auala o fesoasoani lo tatou atunuu, o lo o i ai foi le vaegatupe o le fesoasoani le mafai ona aumai tagata e agavaa faapitoa, e le o mafai ona maua i totonu o Samoa. E le gata i lea, o lo o taumafai e aoao mai tagata Samoa lava ia o lo o taape i fafo e faakonekarateina ina ia mafai ona latou faatinoina ia galuega, o i latou ia o lo o i ai le tomai faapitoa. O le isi itu o lo o maua i le fesoasoani lenei, o le tele lea o aoaoga mo tagata o le atunuu, e le gata i le Malo, a o Faalapotopotoga Tumaoti. O suiga o le tau na faailoa e Peseta, e le o se tulaga e aafia ai na o se siosiomaga. E aafia uma tulaga e oo lava i le tamaoaiga o le atunuu. O le ala lea o le naunau o le Malo e faatino ana polokalame e ala lea i auala e tetee atu ai i suiga o le tau. E pei o le mafuaaga e ala ai ona fai taligalu e tali atu i le siisii o le tai, E le gata i lea, o vaega tau i faatoaga, ma ua alagatatau ona vaavaai po o a mea totō e mafai ona totō mai lea taimi i lea taimi.